Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat pecinta channel biografi dan kisah. Channel yang mengupas biografi tokoh-tokoh dan kisah yang menarik dan inspiratif. Semoga kalian sehat selalu dan diberikan rezeki yang melimpah. Imam Abu Hanifah 80-150 Hijriah. Imam Hanafi dilahirkan pada tahun 80 Hijriah bertepatan tahun 699 Masehi di sebuah kota bernama Kufah. Nama yang sebenarnya ialah Nu'man bin Sabit bin Zauta bin Maha. Kemudian masyhur dengan gelaran Imam Hanafi. Imam Abu Hanafi adalah seorang imam mazhab yang besar dalam dunia Islam. Dalam 4 mazhab yang terkenal tersebut hanya Imam Hanafi yang bukan orang Arab. Beliau keturunan Persia atau disebut juga dengan bangsa Ajam. Pendirian beliau sama dengan pendirian imam yang lain, yaitu sama-sama menegakkan Al-Quran dan Sunnah Nabi. Kemasyhuran nama tersebut menurut para ahli sejarah ada beberapa sebab. Karena ia mempunyai seorang anak laki-laki yang bernama Hanifah, maka ia diberi julukan dengan Abu Hanifah. Karena semenjak kecilnya sangat tekun belajar dan menghayati setiap yang dipelajarinya, maka ia dianggap seorang yang hanif condong pada agama. Itulah sebabnya ia masyhur dengan gelaran Abu Hanifah. Menurut bahasa Persia, Hanifah berarti tinta. Imam Abu Hanifah sangat rajin menulis hadits-hadits, kemana ia pergi selalu membawa tinta. Karena itu ia dinamakan Abu Hanifah. Waktu kelahiran. Waktu ia dilahirkan, pemerintahan Islam berada di tangan Abdul Malik bin Marwan, dari keturunan Bani Umayyah kelima. Kepandaian Imam Abu Hanifah tidak diragukan lagi, beliau mengerti betul tentang ilmu fikih, ilmu tauhid, ilmu kalam, dan juga ilmu hadis. Di samping itu beliau juga pandai dalam ilmu kesusastraan dan hikmah. Imam Abu Hanifah adalah seorang hamba Allah yang bertakwa dan soleh, seluruh waktunya lebih banyak diisi dengan amal ibadah. Jika beliau berdoa matanya bercucuran air mata demi mengharapkan keredaan Allah. Walaupun demikian orang-orang yang berjiwa jahat selalu berusaha untuk menganiaya beliau. Sifat dan keberanian dalam kebenaran. Sifat keberanian beliau adalah berani menegakkan dan mempertahankan kebenaran. Untuk kebenaran ia tidak takut sengsara atau bahaya yang akan diterimanya. Dengan keberaniannya itu beliau selalu mencegah orang-orang yang melakukan perbuatan mungkar, karena menurut Imam Abu Hanifah kalau kemungkaran itu tidak dicegah, bukan orang yang berbuat kejahatan itu saja yang akan merasakan akibatnya, melainkan semuanya, termasuk orang-orang yang baik yang ada di tempat tersebut. Sebahagian dilukiskan dalam sebuah hadis Rasulullah bahwa bumi ini diumpamakan sebuah bahtera yang didiami oleh 2 kumpulan. Kumpulan pertama adalah terdiri orang-orang yang baik-baik sementara kumpulan kedua terdiri dari yang jahat-jahat. Kalau kumpulan jahat ini mahu merosak bahtera dan kumpulan baik itu tidak mahu mencegahnya, maka seluruh penghuni bahtera itu akan binasa. Tetapi sebaliknya jika kumpulan yang baik itu mahu mencegah perbuatan orang-orang yang mahu membuat kerusakan di atas bahtera itu, maka semuanya akan selamat. Suatu hari Imam Abu Hanifah mendapat panggilan dari Baginda Al-Mansur di Baghdad, supaya ia datang menghadap ke istana. Sesampainya ia di istana Baghdad ia ditetapkan oleh Baginda menjadi hakim kerajaan Baghdad. Dengan tawaran tersebut, salah seorang pegawai negara bertanya, adakah guru tetap akan menolak kedudukan baik itu? Dijawab oleh Imam Abu Hanifah, Amirul Mukminin lebih kuat membayar kifarat sumpahnya daripada saya membayar sumpah saya. Karena ia masih tetap menolak, maka diperintahkan kepada pengawal untuk menangkapnya, kemudian dimasukkan ke dalam penjara di Baghdad. Pada saat itu para ulama yang terkemuka di Kufah ada 3 orang. Salah satu di antaranya ialah Imam Ibnu Abi Layla. Ulama ini sejak pemerintahan Abu Abbas As-Saffah telah menjadi mufti kerajaan untuk kota Kufah. Karena sikap Imam Abu Hanifah itu, Imam Abi Layla pun dilarang memberi fatwa. Pada suatu hari Imam Abu Hanifah dikeluarkan dari penjara karena mendapat panggilan dari Al-Mansur, tetapi ia tetap menolak. Baginda bertanya, apakah engkau telah suka dalam keadaan seperti ini? Dijawab oleh Imam Abu Hanifah, wahai Amirul Mukminin semoga Allah memperbaiki Amirul Mukminin. Wahai Amirul Mukminin, takutlah kepada Allah,
janganlah bersekutu dalam kepercayaan dengan orang yang tidak takut kepada Allah. Demi Allah, saya bukanlah orang yang boleh dipercayai di waktu tenang, maka bagaimana saya akan dipercayai di waktu marah? Sungguh saya tidak sepatutnya diberi jawatan itu. Baginda berkata lagi, kamu berdusta, kamu patut dan sesuai memegang jawatan itu. Dijawab oleh Imam Abu Hanifah, Amirul Mukminin, sungguh Baginda telah menetapkan sendiri, jika saya benar, saya telah menyatakan bahwa saya tidak patut memegang jawatan itu. Jika saya berdusta, maka bagaimana Baginda akan mengangkat seorang maulana yang dipandang rendah oleh bangsa Arab? Bangsa Arab tidak akan rela diadili seorang golongan hakim seperti saya. Pernah juga terjadi, Baginda Abu Ja'far al-Mansur memanggil 3 orang ulama besar ke istananya, yaitu Imam Abu Hanifah, Imam Sufyan ats-Tsuri dan Imam Syarik an-Nahai. Setelah mereka hadir di istana, maka ketiganya ditetapkan untuk menduduki pangkat yang cukup tinggi dalam kenegaraan, masing-masing diberi surat pelantikan tersebut. Imam Sufyan ats-Tsuri diangkat menjadi kadi di kota Basrah, Imam Syarik diangkat menjadi kadi di ibu kota. Adapun Imam Abu Hanifah tidak mau menerima pengangkatan itu dimanapun ia diletakkan. Pengangkatan itu disertai dengan ancaman bahwa siapa saja yang tidak mahu menerima jawatan itu akan didera sebanyak 100 kali deraan. Imam Syarik menerima jawatan itu, tetapi Imam Sufyan tidak mahu menerimanya, kemudian ia melarikan diri ke Yaman. Imam Abu Hanifah juga tidak mahu menerimanya dan tidak pula berusaha melarikan diri. Oleh sebab itu Imam Abu Hanifah dimasukkan kembali ke dalam penjara dan dijatuhi hukuman sebanyak 100 kali dera. Setiap pagi dipukul dengan cambuk sementara di leher beliau dikalung dengan rantai besi yang berat. Suatu kali Imam Abu Hanifah dipanggil Baginda untuk menghadapnya. Setelah tiba di depan Baginda, lalu diberinya segelas air yang berisi racun. Ia dipaksa meminumnya. Setelah diminum air yang beracun itu Imam Abu Hanifah kembali dimasukkan ke dalam penjara. Imam Abu Hanifah wafat dalam keadaan menderita di penjara ketika itu ia berusia 70 tahun. Imam Abu Hanifah menolak semua tawaran yang diberikan oleh kerajaan Daulah Umayyah dan Abbasiyah adalah karena beliau tidak sesuai dengan corak pemerintahan yang mereka kendalikan. Oleh sebab itu mereka berusaha mengajak Imam Hanifah untuk bekerja sama mengikut gerak langkah mereka, dan akhirnya mereka seksa hingga meninggal, karena Imam Abu Hanifah menolak semua tawaran yang mereka berikan. Sepanjang riwayat hidupnya, beliau tidak dikenal dalam mengarang kitab. Tetapi mazhab beliau Imam Abu Hanifah atau mazhab Imam Abu Hanifah disebarluaskan oleh murid-murid beliau. Demikian juga fatwa-fatwa beliau dituliskan dalam kitab-kitab fikih oleh para murid dan pengikut beliau sehingga mazhab Imam Abu Hanifah menjadi terkenal dan sampai saat ini dikenal sebagai salah satu mazhab yang 4. Di antara murid beliau yang terkenal adalah Muhammad bin Al-Hasan Al-Saibani, yang merupakan guru dari Imam Syafi'i. Itulah kehidupan Imam Abu Hanifah. Semoga kita bisa mengambil hikmah dari kisah beliau. Assalamualaikum.